Me li tip hi me. Kani sa wa tip wa pynbeit. Kong, hi nong, chwa phi kram kam tæ nong, pyrkhat pyrkhat ngar pynbeit au daw yong. Ong u jan. U yoh u kwar bar. Da o u ya nga ka bes. Han yoh pang o. Cha pang o. Tu ka ksaw le jan o su ya ka chai nei. Hamut u yoh ki kat u dep u so tu ka ram da. Hamut u yoh ki ti yong. Nga tæ u hon her sa. Tæ boi da lai ki kat tæ le. Ha yong dai. Kat tæ wat u lai yo. Li pait ke. Yo mat kam no. Pon. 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 Pon, pon chong pon. Am da. Chong pon. Ta ma sa ser ta. Ki pia ma dang pon free. Kam ni chong khat chong nu pia nang ma. Ke ta la ta. Tapi ka, thied an ka da goi. Ban chong e pia kam ni selai. Lada ong ka bei phi, yow tapi ni ta la, ong nga tapi yow. Ni phi. Hor teng phi, pynchke dak serang no. Phi le lisa, horu man bru yam nai. Nga ma klam ka bei nga, ka ro klam le. Nga di mentok klam ka nga, nga ap kita nga jak le. Ma, i ap la suk ka klam. I dok dok nuan. Nu seja o. Ta, em kar pyrkhat, em kam ro kuslai ya. Kat i rang, nga su ba. Pei psi spo yong pei, kar chong ni chalai. Pilisa. Pilisa de, psi spo yong. Nga lai. Chim lai phi daw yong. Nga lai wa ka chu ya zat na. Sa yong la sa bang da re poi. Pilisa la chim, nga lai. Me sku kiu ni ti ktien me. Abe han paya. Me da sngaw dak, sngaw biang bha me paya mo kan nei. Han paya da he me tæ kam tæ paya man me. Lada kwah u me da me yong, la sngaw me da biang na da me. Bei, map ya nga. Mynnu mynnu ym jooh kyntait ya phi. Tangwa heini u kyntait ya phi. Palat ya kitu synrum wa em surok. Nga lai ba ka chup poi ya. Ba da yap da em ma le. To bei. Le ka do le le. Her. Ni waroh u Blai wa yoh. Iwi ya. Bei. duwai Blai o, kylla phi. Mynte tæ, em thaw re, kamnu em ka ni pyrthai. I jingjar i sngewsih du ha nga wan ki. I kmen i sngewbha le no thua ki. Wym phær ya nga lada man o u khon u wa bakla. Tolis da to. U khi pa sngewsih. Aw katne klam mai e. Aw i ra u e. Sngewsih Sanpun. U toh tane por lai chong u daw yow nong. Beh ka bei nga kam beh ksaw. U khana u le nga Sanpun. U toh ka bei u. Ni ka beh ka u le yong. Ni kyntat ki ong. Wi ong wi nga le wi chong wi nga. Tang wi nga bar ko i chong lak. Ite pi Sanpun, sngewsih o. Tæ stap rega Lisa. Nga la ka wi hi. Mani se kyntat pa o u bru. U ding i, u yarap. Chem ching e i kamni. Yo pa u bru. Em ching sngaw i u dok u dok. Man pa la. I ki sen kyntat pa o ka kat de kyo sa. Tu Sanpun. U kyntat o. U tu ber ko Sanpun i chong lak. Yow e bor em sien ya phei. Halor da dep be ya phei le. Nang poi biang an phi sei nei. Mo kat tæ le da yoh poisa phi mo pynlait ke. Kong sngewbha ma be e. Da poi biang hi na ka yung. Mo phi hi. Da be phi e. Tu ku tnan em ru sei nei. Kong, ku tnan rau tæ san. Em bru si mo po. Me li tip hi me. Kani sut tæ bo pynbait. Kong, phi nong, chwa phi kram kam tæ nong, pyrkhat pyrkhat ngar pynbait au daw yong. Wi nga man tip le, chinu kong lai daw yong. Tip phare. Nto ro pynbait pha o tæ. U tip pha ya sa yong ma. Kong, da ngai tembait au daw yow. Map kong i nga. Tang wa nga nang kong ar tembait au. Pynbait, pynbait pha. Wa yow rap hi, i dor yong pha. Pynbait bait. Yow tang ya tip wa wan sini tæ. Yong le ham wai, dep khang sabe. Kat u dep ki so tæ. U yoh hi phi ro ya poi sini. Boi kait kait mi re hini, da kwah mi mi tæ mi. Katæ wat. Hej ba u ro. Os tæ bei, mi tæ mi o. Next sngi kong, wi not o phi ka bei. Tawa ngait ajan u Blai chra ru nga, wi not o phi. Nei bha nga tho u jingbha ya ka yung ka sem yong e. Daw yong, kam u sa chong e. E chinu tang u sa thik le, wa yung thin wat. Si wi liang le, bu le man chong phi nga, nang wan bra wi ka bei phi, wan chong e nong, wan tip man ka phi. Katæ tæ, si wi liang le ka ban ru kwah o, chong lok na kat nei. Si wi da wi dok o, nu klam ka bru nga, nang ong ka nong, ne la ru da u smat thau lok ko.